Alo adơi, anai kâo kiăng tơña ih, hă anai tơlơi hrơi anai lĕ jing ngă lơ 28, hrơi anai tăm arăng iâu ih ană ƀôn sang ta lĕ gah plơi pơ kring kâo tơña ih hlâo, kring kơ ih hlâo. Tui gah kring ih Krông Pa hiư̆m pă lĕ, tui ih hmư̆ ruă ruê lĕ, ih ruê lăng kâo hmư̆. Tui hăng Krông Pa kâo anŭn đa mơ̆m lah đa jơ̆ng tui kâo đing jơ̆ng anŏ. Tơlơi ñu thâo sa, thâo khăp, thâo čang tơpă anŭn. Yua dơi kâo mă hlŏk ñu nao rĭm hrơi anŭn, lĕ ñu tơpă sĭt anŭn, lĕ thâo čang thâo khăp kơ mơnuih ƀôn sang anŭn. Čih dơi arăng lĕ. Tơlơi ñu hyu eo, hyu tơña, hyu duah ƀuh măm dih. Lĕ thâo anŭn tơm blăng mơnuih ƀôn sang. Anai ñu hyu eo, hyu tơña, mă ơi mơin, eo ơi mơin kơ mơ̆ hla mơ̆, hla mơ̆ kơ ơi mơin kơ tĕ hla. Pơ anŭn ơi anŭn ơi mơkơ, anŭn čơ mơ̆ng kơ mơ̆ng hma dih. Ngă kơ mơnuih ƀôn sang ta lĕ brơi tơlơi tơm tơ tơm đơr. Thâo ƀuh kâo dŏ lăng dŏ ĕp lăng tơlơi ñu hơpơi anŭn ƀing ñu kơnuk kơna. Ta lĕ abih bang bruă lĕ thâo khăp, thâo pap, thâo čang, thâo tơm lăng anŭn mơnuih ta anŭn ƀu hmâo tơlơi lĕ nao čar anai čar adih, dua čar ta. Anŭn yơh. Anŭn. Pơ anai lĕ ñu hơi. Lĕ kơƀah anŭn tơlơi ngă bruă thâo blai ta. Tơm tao lŏn ala ta mă abih. Mơnuih mơnam abih. Anai kâo ƀuh tơlơi anai, kâo lĕ ñu hơi pơhiăp. Blah. Anai, kâo lăng ƀing anai rơngot yơh kơ ƀôn sang ta. Anŭn kơ anŭn tơlơi tlih lăng dŏ tơnap anai. Tơlơi đaŏ čang lĕ mơ̆ tơlơi lĕ lĕ ƀôn dih thâo. Kơ anŭn tơlơi ƀôn sang ta anai anŭn. Dua tơlơi lĕ čuă ngui yơh ơi mơin kơ lĕ han lĕ djai lĕ anŭn. Pơ kơ eo jŏng tơi kơ mơ̆ yơh lĕ ƀôn sang lĕ djai anŭn jŏng tơi anŭn čuă yơh lĕ ƀôn anai ƀôn dih anŭn pơ. Mơ̆ tơ jŏng tơi kơ anai čơpơk đa dŏ mơ̆ ƀôn anai. Ƀôn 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 tai. Kơ ƀing anai mơ̆ anăk han kơ djai, anăk čô kơ djai, kơ anai čuă ngui, yơh pơ̆ng lĕ kơ tren mơ̆ yơh mă dăp kơ hai mơ̆. Kơ anăk len sat anŭn, anŭn piang hră mơ̆ sat tơ mơ̆. Anai anŏ ñu mĭn, ñu anai dŏ mă anŏ lŏn ala ta ñu yơh ngă anai kâo dŏ ƀuh kơ sem păm. Anŏ jŏng pơmĭn lăng lĕ lăng krĕ anŭn ƀĕ tơm anŏ mơkăn lăng lĕ thep dơ̆ng. Ok. Anŭn kâo ƀuh. Yua anŭn anai, ruă ruê kơ tơlơi ñu rŭng laih tơ ah, abih bang bruă hă anai lĕ ñu yua, ƀu djơ̆ riêng kơ anih Krông Pa ih dih ôh, să Ê Sim dih ôh. Hă anai lĕ ñu mơi, hră mơi anŭn truh pơ plơi Kơsing, plơi Trang, plơi Gôk, plơi Tel, plơi Dlung, plơi Rơbai. Hă anai lĕ ñu mă chủ tịch anŭn, să anŭn tăm yơh. Anăn ñu anŭn Thiên, anăn mơnă ñu Mơnga. Brơi dăng Jrai ta mơ̆n. Ñu họp, leh dăng pô djă bruă gah tơlơi đaŏ lĕ, ñu pô pơhiăp lĕ, đại diện brơi kơ pô phát biểu brơi lĕ kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Jing Ama Wơ̆n Siu Un. Anŭn kâo brơi lăng hră ƀơi tlôn anai, ƀiă hră anai, yua ñu yua anai anŭn, ñu yua giấy mời, ia pia, giấy mời anai anŭn, ia piar, ngày 26 tháng 9, 2023, jing tơm brơi, jing hrơi anai ñu họp, mă hrơi, hră mơi mơ̆ng dih leh. Anai anŭn, ngày 26 anai, giấy mời anai. Kính gửi gia đình tăm yơh, pô anăn A, B, C, P anai, anăn anai. Kâo mơ̆ rŏk anăn ôh, hơi anŭn pap ñu anăn anŭn tơm hră ta hmâo leh. Ƀing ñu mơit abih leh anai. Anŭn akŏ ñu lĕ anai. Thực hiện ñu yua quy chế làm việc của ban chỉ đạo xã hội. Bộ ñu ủy ban thực hiện buổi gặp mặt, anŭn ñu yua anŭn tuyên truyền phát động quần chúng, ñu yua nhân dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, ƀu yơh. Ban chỉ đạo xã nên mời thành phần tham dự như sau. Ih ƀuh ñu yua thành phần mơ̆ yua, ih ƀuh yơh. Ñu yua anŭn jing yua ană ƀôn sang ta ñu ƀu hmâo yua kính mời ƀôdah các anh chị em cô chú ôh ƀôdah. Samơ̆ ñu yua anŭn thành phần tăm giấy mời ñu anai. Jing là thành phần ñu yua jing ƀing sat ñu yua. Tơm ană ƀôn sang ta lĕ ƀing sat yơh thành phần ñu yua anai. Ñu là bảo vệ an ninh Tổ quốc. Anŭn ñu lĕ thời gian lúc 18 giờ. Đúng, ñu lĕ anŭn ngày 28 tháng 9 2013. Thứ năm, hrơi anai jing địa điểm tại hội trường Plei Amil, Plei anai. Plei ƀơi ñu čih ƀơi hră ƀôdah anai. Plei Kơmik, Plei Kơmik, Plei Kơmik kơ ƀơi Plei Kơmik ah. Plei Kơmik lĕ anŭn, lĕ anŭn. Kâo dŏ pơ anai, pơ plei Rơbai dih kâo ka hmâo plei Kơmik lĕ, plei Kơsing, plei Tel, plei Mil. Anŭn yơh, ñu čih ƀu djơ̆ lĕ anai. Plei Mil anŭn. Plei Mil yơh, plei Kơmik anai. Ia Khŏ ah. Việt Minh ah. Čih tơlơi Jrai ƀu thâo lĕ. Anai ñu laĭ anai, đề nghị đại biểu tham dự đúng thành phần, địa điểm theo quy định. Đó, bộ trưởng ban, như chủ tịch ủy ban xã Siu Thiên mời. Siu Thiên ta ƀing ară mời anai, mơ̆ng Nga. Lĕ Yuan mời, dơ̆ng Jrai dơ̆ng mời, dơ̆ng. Jrai dơ̆ng mời, brơi Jrai dơ̆ng mời. Ih lăng ñu mời, ñu ngă anŭn lăm lĕ, bruă ñu ngă ta ƀuh anŭn hiư̆m pă. Ñu hmâo lĕ ôh, các anh chị cô chú, ñu lĕ tăm hiư̆m pă, các thành phần tăm yơh, thành phần tức là ƀing mơnuih sat. Yua anŭn, ană ƀôn sang ta lĕ dah hrơi anai yơh, kơ tơlơi rŭng tơdah ñu ƀu thâo ôh tơlơi hiăp ƀôn anai dih anŭn. Ñu lĕ luh abih yơh. Ñu lĕ anai iâu pơƀut anai lĕ kiăng thực hiện mơ̆ng tơlơi phiăn anai mŭt abih tơpul tơ ñu. Yua dah ñu tơpul anai ƀu djơ̆ ih mŭt tơpul ñu ôh. Ñu dơ̆ng ngă sat. Ih mŭt tơpul ñu ngă sat mơ̆ hă anai lĕ ñu kiăng mă pran jua ană ƀôn sang ñu mă pran jua kơ quốc tế. Ñu ký kết kơ bruă ñu. Kiăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tŭ ư kơ ñu lah. Yua anŭn kơ. Ñu ƀuăn krong. Ñu ƀuăn krong anŭn. Ƀu djơ̆ ih mŭt ñu ƀu ngă sat, ñu ngă sat đôč. Ană ƀôn sang ta. Samơ̆ ñu kiăng hmâo chữ ký mơnuih. Anai, tŏng sô anai, anai mŭt kơ mơi laih ñu lĕ ƀu yơh. Kiăng anŭn ñu ngă kơ ta kơ ană ƀôn sang ta lah dêh. Yơh lah. Anai, kâo tơ kơ ƀuh anai. Kâo lĕ kâo dŏ lŏn ala dih, kâo hmâo tơlơi đaŏ dih, ñu hmâo čăm kâo, hmâo pah kâo, ôm tơngil ƀơ̆ng ngê anai, hmâo čăm yơk kâo hơi anŭn. Kâo lĕ tui kâo ƀu thâo mơ̆n. Ta lĕ ta mĭn ta mơak mơ̆n. Pơ anai kâo dŏ ƀơi lŏn ala ta dih anŭn čăm yơk kâo krư̆ kâo. Lĕ brơi kâo lui Đêga, brơi bơyan hră kâo brơi kâo kĭ ƀơ̆ng hma kâo dih lĕ. Dŏ pơ sang lĕ đe theo dõi anŭn kâo lĕ. Kâo thâo hmư̆ ñu hơi lĕ. Arăng ngă kâo lu lĕ anŭn kâo hmâo yơh anŭn kâo mĭn kâo. Tơlơi ñu tơmơ̆ ngă ƀai anai anŭn, ta abih bang ta anŭn lu yơh, ană plơi pla ƀôn sang ta tơmơ̆ dua čar anai, mơ̆ čar adih. Anŭn yơh. Kâo ƀuh kâo tơlơi kâo tŭ kơmĭn kơsem lah. Pơ anai lĕ, ta mơnuih pô lŏn anŭn ta đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ Mi Prang lĕ kơ ta. Čăm ƀing ta krư̆ ta lĕ. Met wa ta khŏm tuan ta hmâo Ơi Adai đaŏ mơ̆ng đưm laih. Anai hiam đa ƀing đaŏ ta đa anŭn đa. Pơ ta hmâo lĕ tơlơi đaŏ ta ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai lĕ. Hiam lĕ arăng brơi tơlơi đaŏ anai kơ arăng brơi lĕ mơ̆ arăng tơ anŭn lĕ. Anŭn kâo lĕ kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Kâo thâo ƀuh čăm ñu hă, samơ̆ brơi kơ ñu hơi đa lĕ mơ̆ng đưm hlâo laih anŭn ñu hơi thâo hră hiăp lu yơh. Thâo ƀuh met anai wa adih. Tơlơi đaŏ ta anŭn hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơngiă ta čang. Pơ ñu hơi anai lĕ Tơlơi đaŏ hĭ anai lĕ brơi yơh đôč yơh tui, brơi anai kơ arăng brơi anai, brơi arăng chấp nhận anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh hling hlang yơh, anŭn arăng lông lăng plư ta hrăp lŏn anai lŏn anŭn, arăng plư hrăp lŏn adih lŏn kŏn arăng nao. Kâo lĕ tlih yơh kâo dŏ pơmĭn ƀuh lăng kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Kâo ƀing čăm anŭn čăm kơ pơmtam anŭn, tơlơi ñu mơ̆n anŭn tơlơi rơngiă tơlơi mơak. Yơh ñu pơwĭt ƀing sang krư̆ anŭn lĕ. Kâo dŏ pơmĭn, kơ anŭn kâo dŏ pơmĭn lah, lĕ ñu tơpă hiam lĕ. Lĕ ñu dŏ lĕ, anai brơi hră kơ ƀing tlôn dih lĕ. Kâo dŏ kơñăm sa, kâo dŏ pơmĭn kơñăm lĕ. Lĕ ñu thâo khăp čang bĕ tơpă bĕ ƀing kơsor rŭk hơnai ñu khŏm pơwai tơ ƀing mơdơ̆ng ƀing krač anŭn. Anŭn yơh. Ƀing lu ƀing kăm kăm tơ̆ng. Yơh. Hơi anŭn kâo ƀuh lah. Anai yơh plư ană ƀôn sang lĕ brơi lĕ tơlơi đaŏ mơ̆ ƀing anŭn dŏ krư̆ mơ̆n lĕ. Anŭn lah. Lah. Anŭn lah ta ƀuh tơlơi anŭn kâo găl lah dêh. Anŭn lĕ chấp nhận tŭ, ƀơi anŏ quốc tế, ƀơi anŏ Liên Hợp Quốc dih lĕ, anai brơi tơlơi rơngiă, tơlơi anŭn, yŏng lĕ weh, anŭn yua hai anŭn weh. Yua tơngưng lĕ, Phạm Minh Chính, sơkai Phạm Minh Chính. Ñu lĕ anŭn tự do mơ̆ tơ ñu lĕ chính trị hăng anŭn, anŭn lĕ, anŭn lah. Anŭn. Tôn giáo hă? Kơ anŭn, anŭn ta lĕ hrơi anŭn weh, ta thơ ta anŭn weh. Lĕ quyền con người anŭn hă? Anŭn tự trị anŭn lah. Tự trị, tự trị vì ly khai anŭn, ly khai, tự trị ly khai anŭn. Lah, tự trị vì ly khai anŭn lah. Hiam, lĕ pơ ta sang ta anŭn, anŭn. Hơthŭn anŭn nao họp ƀơi ñu dih lĕ, ví dụ sang ta hă, ví dụ sang kâo, sang kâo ngă hă. Sang ayŏng kơ sang ayŏng yơh, sang kâo kơ sang kâo yơh. Ví dụ anŭn hă, lŏn ala kâo, lŏn ala kâo yơh. Lŏn ala anŭn tơlơi huĭ prŏng đah, huĭ ƀôn sang ta ƀu thâo pơmĭn. Mơ̆ tơ sang anŏ kâo anŭn, anai ngă, tơ ngă hơthŭn anŭn, anŭn. Kâo anŭn nộp ƀơi anŏ, ƀơi sang xã dih ví dụ hĭ lĕ. Lah. Ta ƀu hmâo anŏ lŏn ala ta pơ̆k sang ta lĕ. Ƀu wai lăng mơta pô, ngă mơta pô, ƀơ̆ng mơta pô. Đô thôn anŭn, ta lĕ ơi adai yơh, pơ anŭn adai. Hiam lĕ, lĕ đô thôn lĕ, mơ̆ tơ lĕ ñu brơi sang jơnum, dah brơi ngă anŭn mơ̆, thâo thôn lĕ nao họp nao nộp kơ ƀu dih 10 triệu, ƀu djơ̆ 100 triệu mơ̆ nao nộp kơ ñu dih 10 triệu. Hiam thâo djơ̆ anŭn lĕ, ƀu mơ̆ ơi lĕ, ƀu ơi adai hă, ƀu tơr ơi adai hă. Anŭn lah, kâo tŭk min, kơ sai lăng lah, tơlơi anŭn, kâo pơpă ih tơ, kơ tơlơi anai ih ƀuh lah, Yuan hơnai anai ñu ƀu thâo nao ngă, tui ñu rơplư ană biă ih, ană bơnai ih hiư̆m pă ñu lĕ brơi ñu glĕ yơh, mơi ngă hră cam kết, cam đoan, mơi mơ̆ ngă sat tơ ñu ôh. Anai Yuan lĕ ñu lĕ mơ̆n, mất bò mà lo làm chuồng anai yơh. Mất bò lo làm chuồng. Ñu kơt čang tơ. Tơlơi anŭn, hrơi tăm brơi tăm lĕ tui ñu mơ̆ng ahiam yơh. Tơ ta đuaĭ pơtah či iâu glĕ yơh. Jrai ta lĕ mơ̆n, Jrai ta lĕ boh hiăp Yuan ñu mơ̆n. Ta hiăp lĕ Jrai ta, Yuan či kiăm ñu pĕ pah, Yuan taih ñu iâu tui. Anai anai. Iâu tui. Lah. Yua kơ ta mơ̆n lĕ ta ƀuh lĕ ñu ngă čăm sat, ta ngă sat kơ ta, ngă lum ta, tơlơi kơ ta anŭn. Jing ta ƀuh anŭn, ta rai jing ƀu thâo anŭn ƀuh kơ anŭn kơna, ví dụ anŭn Thái hơi. Ta dŏ mơ̆ anŭn huĭ mơ̆n lah, yua kơ ñu ta dŏ ƀu dih ñu čŏt čăm ta ƀing kơ anŭn kơna ƀơi Việt Nam dih. Ƀơi anai kơ ta mơ̆ ngă sat hă. Samơ̆ anŭn ta ƀuh yua anŭn kơ anŭn kơna anŭn mơ̆ anŭn huĭ mơ̆. Yua kơ ta dŏ ƀu dih anŭn ñu hơi ñu čăm, ñu ngă lum ta kơ ta. Yua kơ mă, ƀu lĕ ta anai ñu čăm yơh hă. Tơlơi anŭn. Ƀu ƀing met wa ta ñu ngă kơ jrao gun i, yua ƀing ơi mơ̆ anai sar kla anŭn. Yua anŭn ƀing anŭn. Ƀing ma jui kơ anŭn, yua ơi wui kơ anŭn. Lu ƀing đaŏ ta i anŭn mơ̆. Hlơi kơ ƀu huĭ lĕ, huĭ. Čian anai. Anŭn tĕ. Tơ̆ng mơnuih ta huĭ soi yơh. Anai, kâo pơtă kơ ih, kâo pơtă kơ ih anai dơ̆ng hơdai hă. Kâo pơtă pah pah ih, kâo pơtă kơ ih anŭn, dah ñu yap snap sang anŏ ih, ƀôdah ñu plư ih kiăng klĕ. Lĕ ñu lĕ ih anai lĕ ih ƀu dưi nao čar rơngiao, ih lĕ anai. Mơi ƀu kiăng nao čar rơngiao, lĕ mơi kiăng klĕ rơngai. Biă mơi klĕ mơ̆n kiăng, mơi klĕ yơh. Mơi kiăng nao čar arăng, mơi kiăng nao čar arăng lĕ anŭn. Lah. Lah, lĕ la ta pơk hma ta lah. Tơ nao čar arăng ih lĕ. Ih lĕ brơi bơnai ih hiăp anŭn. Mai ih dŏ, kơnung ñuai ih dŏ, mĭ mai ayŏng adơi ih dŏ, kơ ih hiăp anŭn, mơi ƀu kiăng nao čar arăng, kơ nao čar arăng. Kiăng lŏn čar pô, ƀu gih rơngai hĕ. Lah. Mơi klĕ yơh. Lĕ anŭn. Lah. Anŭn lah. Yơh, yơh. Hiư̆m ta rai anŭn kiăng čar Mi, kơ kiăng čar Mi, mơi ƀu kiăng nao čar Mi ôh, yua ƀu thâo đa kơ ĕp mơi đơ̆ng kông anŭn ƀu mơi ayŏng adơi mơi nao. Tơ mơi pô, mơi kiăng klĕ lŏn čar mơi mơak. Lah, anŭn lah. Ơ lah, ta lĕ dŏ pơk sang ta anŭn ta mơi dŏ hmăng gai. Ta dŏ čar lăng anai, djăp mơnơ̆ng ta anŭn thuê blơi. Anŭn ta mơ̆ mơ̆n anŏ min ih anŭn. Ta ƀuh ƀơi yơh. Ngă kơ ta anŭn, ngă mơ̆ng tơlơi kơm pơdjai ta, kơ ta, ngă kơ ƀôn sang ta. Kâo ƀuh lu ta, mă kâo, mă adih kâo mrâo anai dơ̆ng anŭn, mă ta lă mơta rơngơh đôh mă adih kâo lăm tak kâo kơ. Mă ta anŏ dŭm ta, mă anŏ tui tĕ. Ih ta blơi mă 1 triệu, 2 triệu, 3 triệu anai ñu mă tak ta 1 triệu, 2 triệu dơ̆ng lĕ adih ñu mă dơ̆ng hlâo lĕ. Yơh mă yâo ƀôn hlăng anŭn lĕ, kơ jah hma lĕ, phak kơ 48 triệu lĕ, krư̆ kơ thun krah dơ̆ng lĕ, ană kơ krư̆ ka ƀuh dơ̆ng lĕ. Ih anŭn lĕ mơ̆ tơlơi đăm đơ rơ̆n, tơlơi anŭn lah ta. Anŭn yơh. Tơ ñu lĕ, ñu lĕ, ñu lĕ anai ñu lĕ. Brơi Covid anŭn ñu ngă hrăm ar, tơdah anŭn ñu hŏ chịu trách nhiệm, ñu lĕ phạt mă anŏ hành chính anŭn, anŏ 5 triệu ñu lĕ. Ñu hŏ chấp nhận ñu lĕ ngă ƀă tỉnh ƀă huyện ti anŭn ñu chấp nhận abih bang ñu lĕ. Anai lĕ, thăm, ñu anŭn lĕ. Kâo ƀuh lĕ lah, kâo ƀuh kâo rĭm hrơi kâo brơi, kâo lĕ anŏ tơti tơtui tơma kâo mă tơbiă kâo lui lĕ. Ñu plư kâo lĕ. Lĕ ñu tơpă sĭt, anŭn ñu pơwĭt abih ƀing đaŏ ƀă sang krư̆ anŭn kâo tin tưởng anŭn, kâo thâo krăn lĕ anŭn. Yơh, yơh. Ƀing dŏ ƀă sang krư̆, ƀing mă sang kơ sa rup hơi anŭn. Lĕ anŭn ƀing anŏ, kơ sa rup ƀing anŏ ih krač hơi, ƀing mă tơng hơi, lu ƀing kăm kăn, ƀing kơ brơi tăm dih dơ̆ng. Lĕ brơi tơlơi ngă, tơlơi mơak anŭn, ta wĭt lah, lŏn ala ta lah. Yơh, yơh. Ta wĭt lah. Lŏn hma ih yua ta lah, ƀôn sang ta lah, dơi mơ̆n ta lah. Anŭn yơh. Lah. Anai lŏn hma ta mă pi čăm piêng ta, lĕ ƀôn sang ta ngă hma, krư̆, ngă kem, ngă keo, ngă pơk sang anŭn, thu hil jeh kơ, phak hil kơ hơi. Ƀôn sang ta lĕ mơ̆ prăk mơ̆ anŏ, gơnam ƀơ̆ng ƀu mơ̆ mơ̆. Anŏ hmam piêng ngă ƀu mơ̆, ngă pơk sang đa ƀing dư, ƀing đưm đă đah lăm mơ̆ sang, mơ̆ pơk, pơ ƀing dư ta keng hrem mrâo anai. Ngă pơk sang lŏn tliê kong mơ̆. Lŏn e čơkăn mơ̆. Anai ƀôn sang ta mơ̆ tơlơi hơdip ih anŭn, anai mơ̆ tơlơi mơak ih anŭn lĕ. Anŭn yơh. Anai lĕ, ñu lĕ, anai lĕ, brơi mă ču wĭt mơi ngă hrăm ar. Yua kâo anŭn mơ̆ dơ̆ng lĕ, kâo ƀuh yua anŭn lĕ lĕ. Anŭn yơh. Kâo čang wĭt ƀơi yơh lŏn ala kâo. Lŏ dơi kâo wĭt mơ̆ lŏn ala kâo. Tơlơi hmâo tơlơi lŏn kâo ăt wĭt mơ̆ lŏn ala kâo. Anŭn kâo dŏ čar arăng, kâo ƀuh mơ̆n lah, kâo thâo mơ̆n lah. Anŭn yơh. Kâo ƀu thâo, kâo ƀu thâo đuaĭ hyu ča, đuaĭ hyu riam ôh kâo. Kâo ƀuh kâo rơngot kơ ană plơi pla ƀôn sang kâo. Kâo kơ ñu lĕ anŭn, kâo kơ ñu lĕ ñu wĭt ñu khoan hông ñu tlĕng. Ƀu djơ̆ dơi. Tơm anŭn dŏ sang krư̆ lĕ. Ñu khoan hông mơ̆ hă, ñu thâo pap. Ok, bơni ih lu dah hă, mơ̆ng ruai anŭn, abih mơ̆ng lĕ 15 mơnit, kơn, abih hăp dơ̆ng biă hă, bơni ih lu, bye. Kơn biă.